Pimpinan dia. Pimpinan. Oke. Siapa yang ngatain gua tuh? Siapa yang ngatain gua kayak setan itu? Siapa emang? Emang ngatain apa? Gua dibilang kayak setan. Sembarangan aja. Sembarangan aja. Si Bose lah mukanya kayak setan. Si Bose dibilang mukanya kayak setan. Setan kayak muka si Bose. Gua ganteng begini. Waduh. Kayak bintang film India. Waduh. Si Arjuna. Ini orang banyak ini, Dok. Banyak. Perawan ada perawan, Dok? Ada. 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 Janda ada janda. Lebih banyak lah. Nenek-nenek ada nenek-nenek. Paling banyak nenek-nenek mah. Gua mah nggak suka sama perawan sama janda, Dok. Sukanya? Gua mah sukanya sama nenek-nenek gua mah. Orang-orang juga sama janda, apalagi perawan. Ini mah sama nenek-nenek. Apa yang diincer? Bini gua 12 nenek-nenek dulu, Dok. Nenek-nenek. Lo belum tahu aja lo legitnya sedotannya nenek-nenek. Emang nenek-nenek ada sedotan? Sedotan? Ada sedotannya nenek-nenek. Gimana sedotannya? Kalau ditekan ngelepot, dicabut ngikutin. Mulur ya. Kayak dodol Kalibata dia mah. Baik ini hari Bose yang terkenal preman Simpang 4 Tanjung Priuk Pasal Ur Gang Makmur. Nih yang punya tagihan salaran dan si Bose, Pak. Baik ini hari sebelum kawan sampai mau kir pendapat bagaimana mestinya. Pendapat tidak kurang suatu apa. Tunggu kawan siapa yang sampai. Udah nyampe nih. Udah sampai. Terus maksud lu gimana yang enak? Nah, sama seperti dengan lu. Setelah gua datang ketuk pintunya, pukul. Coba. Oh. Awas enggak matanya. Jadi ini hari udah nggak usah pakai assalamualaikum. Nggak usah pakai assalamualaikum. Keluar langsung aja. Pukul. Urusan gua. Urusan pimpinan tinggal pimpinan. Apalagi lu bisa ngejatuhin. Nah, terus? Nah, lu kan yang enak gua angkat jadi pimpinan. Oh, gitu. Itu. Mikir urusan gua. Masa iya gua masih kalah sama pimpinan. Kayak 2-3 aja gitu. Nangkring. Siapa yang berani bersisik-bersisik di rumah si Bose? Jangan lagi rupanya manusia. Nyamuk dua karung gua tepok mampus. Bisa jadi. Nyamuk jangankan dua karung gua terotot untuk tepok mulai. Bego. Oh. Dia bilang katanya, jangankan manusia, nyamuk dua karung buat tepuk bubur bisa jadi. Gua jujur, awalnya gua berani, pas begitu digertak nyari hati gua deg-degan. Mencoba sekedar menguji keberanian kita. Gua beraniin ya. Bang, bang, coba, ayo bang. Siapa yang panggil si bos? Masuk. Selamat datang, Pak. Selamat datang. Kan setiap kawan. Nanti kalau misalkan lu dibacok terus maiti, tuh bukan maiti, kalau maiti cuma urun. Oh iya. Terus gimana kalau lo? Bener juga lo. Hah? Pimpinan ut. Sebodoh-bodohnya pimpinan. Terus? Sepinter-pinternya anak buah. Jadi lu kalah? Lah bukannya gua kalah, gua menghindar. Ya orang anak kulit pisang jatuh tuh. Mana? Licin. Oh iya noh. Pisang sesirit. Coba. Hah? Gua lihat lu dan. Biar dia narik napas dulu dah. Dari gua nggak mau tahu. Kalau misal kata Bang Bose istrinya keluar, lu mau lu? Tenang. Berani lu? Tenang lu mah udah. Lu mah di belakang gua tenang, tenang diam aja. Enak kalau tapi gua dikit sebut enak. Banyak omong bener. Siap, dadak, lerak, jangkalan. Ini main lenong lalagaan. Kenapa gua disebur kayak ayam? Nih main di rumah saudara gua. Terus? Kenapa gua dulu datang lu dari siang? Kenapa lu jam 10 baru datang, setan? Gua udah di tenda lo. Tenda udah pada bangku, udah pada bekarat, udah pada patah, masih sambung-sambung aja. Udah ngomongnya udah, biarin gue liatinnya dulu. Terus biarin kayak gue menang diam banget. Punya organ biduan kurus-kurus banget. Yang listrik lo. Ini kamu kan dikit dari biduan mah. Setan bener lo. Malu-maluin gua, Bang Bose. Pakai duit dulu, boleh hasil ngerampok di pasar ikan. Gasnya aja. Saya mau cari sampingan, bikin organ, bagus lah. Nanti gua yang nyawer, gua yang goyangin, gua yang dari mana? Gua yang entit sekalian. Rusak biduan kurus-kurus kayak tiang melisik, mana hidungnya mancung ke dalam. Oh, udah tutup. Ini bidan organ. Bini mas ru ngempelin main-mainan di rumah. Udah, gua pakai tenda dia, gua udah nggak mau lagi pakai tenda dia, gua mah. Atuh bangku udah pada bekarat. Yang sarungnya udah pada robek, kan gua ngajar bener. Lalu udah pakai siar jadat tenda gua nggak bilangnya 15 juta, nggak tuh dibayar 2,5 juta. Jaga. Atuh siapa mau bayar tenda 15 juta kayak begitu? Lo gua bayar masih 2,5 juta itu masih bagus. Gua pasangin tenda yang segede-gedenya tenda, gua pasangin 24 meter. Kata dia, gua pasangin yang 24 meter yang gak pakai tiang tengah. Harapan gua bakal dibayar 24 juta. Nggak taunya 2,5 juta. Gua nggak tolongin kalau doa. Ayo terus bang, bacok kupingnya kumpul tuh anak tuh. Tolol sih. Orang mau diomelin, terima. Emang tenda bangku pada patah loh. Organ biduan bencong mulu. Beharata. Lo ngomongin gue ya? Iya. Gua jadi dosen gua. Bacok nih. Bacok cek. Kalau diomongin mah marah. Nggak mikir. Bang Bosek pinjam duit lagi 6 juta. Buat apa, Wot? Saya mau kawin lagi. Tidak wajar. Gua juara. Kalau anak gua mau pinjam duit pasti urusan kawin, gak sayang-sayang lu anak gua. Saya pimpinan, percuma jadi pimpinan kalau anak gua minjem duit kagak dikasih. Nah itu, jangan kayak lu cokek dibuat bini. Gua duluan sial daripada lu cokek. Cokek buat bini. Halo lu. Gua ditolol-tololin. Juara tinggal juara. Kalau cokek dibuat bini mah hukum korma lu. Woi, bawa rezeki, wisit. Wisit-wisitnya cokek. Sial. Lah cokek juga orang. Gua tahu orang, tapi lu harus merubah tentang turunan. Tentang turunan. Kalau si bos lu. Begitu kawin dibawa, Dok. Gua kasih duit dibawa ke rumah gua. Oh, jelas bini gua. Cakep bininya, Dok. Cakep. Rambutnya panjang. Oh, tahu. Makanya bibirnya tebal. Si laut. Kayak gincu. Rambutnya dicecang 4. Oh, jago. Cakep. Begitu ngomong sama gua. Pasti. Alamnya ompong. Sial amat lu ke situ. Jangan diomong ke situ mah sial. Itu yang beneran dikit dari cewek mah. Kalau laki-laki wajar, kalau perempuan hidungnya sebelah begitu. Wah, tuh biarin begitu juga orangnya emang enggak. Ya, contoh bini lu tetenya gede. Setan. Masih mending lu daripada dia cokek. Ayo bang. Halo, Plek. Ini si Laut. Saya. Hot. Sampai. Ya, gua tahu. Gua suruh. Sono. Gua suruh datang jam 10 siang, enggak jam 10 malam. Sibuk sial. Nih gua duyur nih. Di rumah gua lagi bakar-bakaran. Gua tinggalin demi si Bosno. Bakar mah ikan sampai 100. 100 bener banyak. Cuman ikan teri dulu yang dibakar. Aduh, jangan buka kartu sial. Woi, pimpinan lo. Jadi aturan bayar 600 jadi 30 lo. Ya pimpinan deh. Maaf ya. Jangan dipotong bayaran gua, nanti dipotong lagi. Dibayar 30.000 awas lo. Gua minta sama Jun Siang sama gua. Bos ini ngomong-ngomong kan udah lunas belum? Udah. Udah. Woi, sial. Ayo, lu sih. Lenong udah lunas tuh, kalau duit udah habis kita naik. Lu telepon gua tadi sial, kalau memang ini Lenong udah lunas gua nggak bakalan datang lo. Mana gua naik Uber lagi kemarin. Yang naik ano? Uber. Yang dia naik motor gua Uber. Sial amat pimpinan. Udah bang, saya datang. Nggak mau tahu mau lunas mau kagak, yang penting bayaran gua tuh 400. Sekarang begini. Besok bagaimana? Besok pindah. Kagak, gua kagak pergi. Kagak langus. Apaan gua dibayar 30.000? Kita seorang preman. Preman bener. Ya, asal urang. Iya. Gang Makmur. Gang Makmur. Tuh tempat tagihan kita salah. Gang Makmur di mana bang? Oh, Gang Makmur. Oh iya, Tegalalur Gang Makmur ada. Bukan Roxy. Oh Roxy. Gang Makmur atau Roxy tuh. Oh, iya, terus sekarang jadi Roxy Mas. Oh, terus gimana nih menurut abang? Gang Kancil tuh. Gang Kancil bener. Maksud gua, iya. Hari ini kita jangan merampok. Lah, maksud apa gimana? Bingung saya ini. Kita pakai tipu muslihat yang duitnya gedean. Tipu muslihat tuh pakai cara. Lu ngomongnya gua bingung nih, gua keder dah. Pakai cara apa coba abang bentangin sama saya? Ayo. Ada orang kaya bernama Ali Jaya. Ali Jaya orang kaya. Ya. Terus Pak? Dia dagang emas Luminten. Oh, dia buka toko emas di jembatan 2. Iya. Terus tapi di rumah juga suka menerima. Suka nerimain. Kalau ada yang jual, ada yang beli. Nah, terus abang pakai tipu muslihatnya secara apa, Bang? Coba. Kita pura-pura jual emas di sana, walaupun emas putih yang kita jual. Jadi kita pakai tipu muslihat secara palsu. Nah. Emas putih yang kita jual. Ya. Dibeli dia selamat, nggak dibeli bakal kita godol harganya. Nah. Cakep bener. Nih, gua demen urusan begini nih. Bicara uang tapi nggak pakai kekuasaan politik yang kita pakai. Cocok, cocok, cocok. Apabila dia mengeluarkan uang sebesar 30 sampai 50, ya? Udah kita rampas. Oh, tanpa basa-basi. Berangkat kita nanti ke Palembang. Ini hari kita berangkat ke rumah Alijaya yang ada di jembatan 2. Ayo, berangkat. Baik, iring saya punya kawan.